Karbianglo Termas Council Foundation de katalon pon arni Nilip banghini atum CEM Special Award 2026 kelong dun. Karbi people hotar langso dipualong wosik ni phaing koragi thomarni Karbianglo Termas Council Foundation de arni education anat kengkam ngachijor kepaprang pik lapen RD ki pik ajok Nilip banghini atum aphan CEM Special Award Dr. Ronjit Ronghang lapen Dr. Bibisol long pi atum aphan Karbianglo Termas Council pen karchupon. Tangte Dr. Ronjit Ronghang lapen Dr. Bibisol long pi atum ke kumatla. Aprangsi Dr. Ronjit Ronghang ke Nilip hawar chughala dong langso mekarik do. Nona mat alang ni chughala higher secondary school along principal asai glambom. Alang liki Karbianglong pen chotkali bonta all Assam angbong pen highest degree achiever abang iglo. Nasi alang li CEM Special Award anong eta kelong iglo. Lapen Dr. Bibisol long pita Nilip constituency ke parlo chughala hawar viverong pierong asar akorti akibisi abang iglo. Dr. Bibisol long pita inut lokecharlianat aning kerepik lapen kacipaduk pik abanglo. Alang liakang tu yang dengan porhidat api kedu kelak ahem tu na usumar tumaphan ke rapon aki joy pen tuition kethan mate sar kimi coaching center ingpusi ningkan krehini soselo kep ang deng kacharli atumaphan maths science lapen english a subject high hui coaching ki pipon lasojok alang li 2023 aning kanalong Delhi arong supialong best principal of the year anong italang li deng ponlo lapen honoris causa doctorate degree award talang li Delhi long pen si long pon thulo lapen pining 2026 aningkan lethota Bangalore arong supialong innovative principal award talang li long pon thulo non amat alang li Longmirjeng college denda khat along si principal asai klembom Nilip constituency ta isi kipa phihu padim lang EM gawe pen ko anma banga constituency ateng kaching thordun nang chiki ching thordun un elang voipita non hajong Karbianglong Autonomous Council Foundation de katalon along Nilip pen banghini atumaphan lo kacharli ka paprang dun thek lapen RD ki pi thek aputhak anong e kelong dun ke kado kawe nile barata phan nong mewan pisi kangting ko kadem ka thang aturwan pilo lasi Daliding Side News channel asai hempen alang litum banghini aphanta ningkang sam lapen kachoro akardom pajir duniglo News Desk Report, The Leading Side News. He is a distinguished educationist, academic leader and mentor whose steadfast commitment to academic excellence, equality, and quality education and student empowerment has warranted him widespread respect and recognition. We thank you for your contribution.